Hi everyone. Le hmasa takin hi video lo thlirtuhai popo in rengin ka channel-in ka lawm lut cheu a nih. Le tuta ṭuma video-a hin interview ei hang nei nawk ding a nih a. Ei interview nei ding chu nunghak Alice Leite, eini Hmar laia YouTubers, nuhmei YouTubers pakhat ve a nih a. Chuleiin interview ei hang nei ding a nih. Chun interview ei hang ṭan hmain Alice Leite hin a hming le a address a hmasa takin mi hang hril pek sien la ṭha ang a tih. Ka hming chu Alice Lalṭhathlimse Leite a nih a, tuta ka address chu Tattephai, Dima Hasao-a um ka nih. Lawmum, tuhin question ei hang dawn ding a ni ta. Question ei dawn hmain hi ka channel hi a la subscribe naw dam ei um chun, lunginsiet taka mi lo subscribe pek seng ding le hi video hi lo like a, lo comment seng a, mi lo share pek dingin a hmasain ei fiel a nih. Le question indawnna hang nei nghal ei tih. Question number 1 a hmasa taka dingin, Hmar hla sak thiem, Hmar artist line tum i ngaisang tak nuhmei tieng hril hmasa la, chu zo chun pasal tieng i ngaisang ve ve hril la, i ngaisangna san khawm mi hril sa pek bawk rawh. Hmar artist laia ka ngaisang nuhmeia chun Khuilin Lalro vel hi a nih a, thiem ka ti a chun ka ngaisang bawk a. Pasala ding chun B. Lalsanglien Inbun hi thiem ka ti el baka ka ngaisang. Le, next question hang fe nawk pei ei tih. Hmarhaiin hnam hla ei hau ta maw? Ei hnam hla hin ieng hla tak am i lungrila i dit tak, chun i ditna san mi hril pek la, a saktu hming khawm mi hril sa pek bawk rawh. Hmar hnam hlaa ka dit tak chu dit ka hau a, na chu chuong laia ka dit zuol bik deu chu Ṭhangruolin Lungruolin ti hla, nunghak Lalengvari Sinate na lo sak kha ka dit tak a nih. Le question pathumna hang fe nawk pei ei tih. Hmar nau laia hin body builder ei tam ta khawp el a, inlar em em le hming inthang ei tam ta. Eini Hmar laia body builder laia i hriet tak, i hmel hriet tak mi hang hril pek la. Ei Hmar nau laia body builder inlar em em, inlar chu an tam a, na chu kei ka lo hriet ve chu Michael Hmar kha kha nih. A address khawm ka hriet chuong naw na chu kha kha kei ka hriet ve nih. Ei ram le hnam ieng leia ei changkang thei naw am a na? Annawleh iengtin am thaw ngei ta ei changkang ding, hma ei sawn pei thei dan ding lampui i lungrila i hriethai mi hang hril pek nawk rawh le. Ei hnam changkangna dinga, changkangna ding le hmasawnna dinga ka hriet chu, a bik takin eini Hmarhai hi insawisel hi ei ching a, thil iemani thil ei hung thaw met an leh, an thil thaw a ṭha naw, a ṭhat nawna kher kher kha ei lo va hmu hlak a, kha kha bansan inla, thil ei hung thawhai reng reng inchawimawi tawh inla, inchawimawi tu inla maw, kha khan hma ei sawn ka ring, kei ka ngaidan ve mei mei ni chu. Lawm a um khawp el, i ngaidan ṭha takhai i mi hang hril pek a. Le next question hang fe nawk pei ei tih. Eini Hmar YouTubers ti ngei ei ti maw, channel neia hin tum i hmel hriet hmasa tak, chun khaw lam inhmupuina hmun khawm mi hril sa pek la. Hmar YouTubers laia inhmupui hmasa tak, kan hmupui hmasa tak chu, inhmupui chu ka hau ta, a na chu kan hmupui hun lai khan channel hi an la nei tawl naw a, ṭhenin. Chu laia kan hmupui hmasa tak chu Hmarkhawlien-a khin a nih a, Thangsanglien hun naw khan. Le next question hang fe nawk pei ei tih. Hmarhai hin hnam puon iengzam ei nei ta a, chi iengzam i hriet tahai po mi hril pek la. Hmarhaiin puon chi iengzam ei nei a ti kha, Hmarhaiin puon ei hau khawp el a, kei khawmin ka hriet vawng seng naw a, na chu hung hril ding khawmin a tam ta lo a, ka hriethai po hung hril ka tih. Hmar puon a na chun Thangsu puon, puon laisen, ngo tlawng, Hmar am, ngo teker, thlanlam puon, puon phawk, ei ti hai maw. Hril ding chun a tam ta lo, kha chen kha ni el raw se. Aw le, next question dingin, Hmar YouTubers hming i hriet ta po mi hang hril pek la, ṭha ang a tih. Hmar YouTubers a hming i hriet tahai po, em tam ta khawp el a, hi chu hril seng ding a ni naw a. An lar deu deu hai po chu John Lalmalsawm, A bik takin eini Hmar artist hai hin channel ei nei deu vawng a. Khanghai kha hung hril seng naw ka ta. Tuta zawna a mi hi chu hi chen khan hel raw se. Lawm khawp el, next question hang fe pei ti. Eini Hmar lai hin music thiem tam tak an um ta. Hmar musician laia tu am i hriet hmasa tak? Mi hang hril pek rawh le. Hmar musician inlar laia tu mi hriet tak, Hmar musician inlar laia ka hriet tak, inlar hriet chu ka hau khawp el a, a na chu chuong laia ka hriet deu bik chu Semika band-a a drummer pa kha a mei chu leng maw, Sangte kha nih. Next question a dingin, YouTube channel hi i nei ve in ka hriet a, i lo nei ni chun, i channel hming mi hang hril pek la chun, i channel-a video i sie tlangpui hai mi hang tarlang pek rawh le. Aw, channel ka nei ve a, ka channel hming chu Elise Late a nih a. Ka channel-a hin video content bik ngar ngar kha ka va nei chuong naw a, a rem rem ang kha ka sie ve tawp a, a ṭhen music video dam, a ṭhen vlog kha ang chi kha a. Chuonga sie bik taluo ka nei naw, ka sie pawl deu vawng ang a nih. Next question a dingin, eini Hmar lai khawm hin YouTube channel thar nei le a lo nei ta sa khawm ei tam ta khawp el a, a ṭhenin ei hlawkpui a, a ṭhenin ka hlawk pek bek naw ei ti a maw. Nang te i channel kha i hlawkpui niin i hriet ve am? Ti kha i ngaidan mi hang hril pek nawk rawh le. YouTube channel nei hi mi tam takin channel ei nei a, a hlawkpui khawm ei um a, chuonga va hlawkpui taluo, a va hlawkpui naw taluo khawm ei um in ka hriet naw a, chu keia ding chun ei video hai sie ṭhat nan ka hmang a, chu chu baka keia ding chun chuonga va hlawk taluo khawm chun ka hriet chuong naw a, chu kei inhawi ka ti zawng a ni ve hrim hrim a, hieng ang video siem ti hai hi. Lei khan keia ding chun chuong taluo chun a hlawkna ka la hriet ve naw a nih. Le lawm khawp el, i ngaidan mi hang hril pek a. YouTube channel nei hi a hlawk ve ei ti seng naw thei a na chu kei ka ngaidan chun a lo ṭangkai khawp el a. YouTube channel ei nei chun khawlai hmuna ei fena maw, khawlai inzin hai khawm vlogging dam ei va thaw ang khan memorial ang deuin ei nei a. Ei thi hnunga min khawlai an mi hmu ding ei ti chun YouTube channel dam ei lo nei a maw, YouTube hai dam ei lo inlang khan, ei ruolhai channel-a khawm ni raw se, mani channel-a khawm ni raw se, khanga video ei lo siem hai hi ei dam lai huna mi hin a ki le ei thi hun chena khawm a la hlu ding ti kha, hming khela ei thil nei memory a ni ve ti kha a hlawk zie hai khawm hril ni raw se. Chun YouTube channel ei nei chun, ei nei ta ro ro chun thaw tak taka fak zawng theina khawm a ni bawk a nih ti chu tawi deu ei lo hril a nih. Nisienla next question a dingin, Mizo gospel singer laia tu am i ngaisang tak, tu am thiem i va ti tak pakhat mi hang hril pek rawh le. Nuhmei ni lovin pasal tieng pang hril hmasa rawh. Mizo gospel singer pasala tu am hla sak thiem i ti tak a. Mizo gospel singer pasala ding chun TBC Zaithanpuia hi thiem ka ti a, chun a hla sak hai khawm hi a hring thei ka ti. Kei khawm TBC Zaithanpuia kha ka ngaisang khawp el a, zaithiam ka ti lutuk a nih. Next question hang fe nawk pei ti. Mizo love song singer lai hin pasala tu am thiem i ti tak a, chun nuhmei tieng khawm thiem i ti tak kha mi hang hril pek nawk rawh le. Mizo love song singer-a hin pasala ding chun Kimkima Ralte hi thiem ka ti a, chu chun nuhmeia chu DJ Lalvenhimi hi thiem ka ti bawk. Le, ei question pek hai che mi hung don pei leiin lawm um ei hang ti tak zet a. A tawpna taka dingin, hi video lo entuhai popo hriet dingin iem thucha hril nuom i nei chun mi hung hril pek rawh le. Hi video lo entuhai popo hriet ding thil zuk incha ding lem chu ka nei hran chuong naw a, a na chu hi channel neitu Jonathan Para te hi inpawlpuina hun a mi hung siem pek kei te lul hi a chunga ka lawmthu ka hung hril a, chu chun a lo entuhai popo in hi channel hi lo subscribe pek inla, a video hai like in lo share pek dingin ka hung ngen cheu a nih. Ka lawm e. Awle, lawm khawp el. Khang chen ka interview ei hang nei thei ni sien la. Elise Late YouTube channel hi description-a khan link ei hang share tu el khawma kha channel link kha lo va hlut zat pek a, lo va subscribe pek seng dingin ei hung fiel nawn a nih. Chun Next video-a project thar ei nei tum a. Tuhin 6K subscriber tlingna dingin 40 subscriber chau a ngai ta, chuleiin hi video hi ei ruolhai lo hang share a, lo hang subscribe tir dingin tu el khawm hi video lo entuhai popo a tharin ei hung ngen a nih. Next video project-a dingin photo slideshow video ei hang siem tum a. Hi a ding hin tu el khawm nunghak le tlangvalhai ṭhang dingin ei fiel a. Chun nunghak le tlangval chau ni lovin, nupui papui tar khawm, chun naupang khawm ei ṭhang thei vawng a nih ti kha a tharin ei hung hriettir cheu a nih. Chun ei thaw dan ding chu, hnam puona inchei maw, naw le cultural dress tawpa incheina dam ei nei chun kha kha ni thei sien la. Kha kha ei lo nei naw tawp a ni khawmin, hnam puon bek bek a chungtieng colour dress pangngai ni khawmin an thei a, chun pasal khawm ni inla, hnam incheina mi lo nei naw a ni chun muffler ei hlina bek kha a ṭhang ding a nih. Khang chen kha ni sien la, ei hril dan ding chun photo kha half-a mi pakhat le full size-a mi pakhat ni sien la. Chun background music dingin hnam hla ei play ding ni lei khan, ei hnam, ei ram, ei hnam chawisangna dingin hnam puona mi kha tam deu thei sien la, kha kha ei duthusam tak a nih. Hi video lo ṭhang dingin tu el khawm entuhai popo le hi video la en nawtuhai khawm lo va hril hriet dingin ei hung fiel tak zet a nih. Chun number hi description-a khan ka hung sie ding a nih a, ka number-a khan in photo hai kha mi hung thawn ding ni raw se. Chun details in neka chieng ei hriet nuom a ni chun kei khawm in hung don thei zing a nih. Ka number kha description-a ka sie a nih a. Kha ta khan ei hriet thiem nawnahai khawm ei hril pei ding ni raw se. Khang chen kha ni sien la, video entuhai popo tawp chena mi lo en pektuhai chunga lawmthu ka hung hril cheu a nih. Ka lawm e, in rengin mangṭha.